Awˬ ceh ma G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'a nehˉ pehꞈ hti shaˉ hkiˆ taˍ hk'aˬ k'oˆ cawˬ lo. Yaˇ chi g'a kawˆ tuˬ, yonˍ chi hk'a nehˉ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a ceˇ mawˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ baꞈ shuˍ daꞈ, yonˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le baꞈ shuˍ daꞈ. Yaˇ nehˬ leh chaw mawˇ le maˇ shuˍ daꞈ haw mehˍ yonˍ chi. Yaˇ nehˬ htaˇ leh chaw mawˇ mawˇ ehˍ chi awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ hk'a nehˉ fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ ngawˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ chi awˬ dawˇ laˬ chi awˬ laiˉ ceˇ dawˇ dawˇ tawˉ leh laiˉ ceˇ dawˇ hkeˍ gaˇ ce ce law. Chaw mawˇ mawˇ ve a shaꞈ g'a ve chi teˇ hpaˍ awˬ dawˇ liˇ te maˇ g'a ve chi maˇ dawˇ ve chi ceˇ. Dawˇ chi te chi leh ve chi ceˇ bvuhˇ. Hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ leh k'aˉ te ce le, oˇ hk'e yaˇ ceˇ maˇ shuˍ daꞈ ce yaˇ nehˬ leh chaw mawˇ. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ caˇ leh saˍ laꞈ lo caˇ leh bon maˍ ce. Yaˇ nehˬ htaˇ hpu ca k'oˆ ce, mawˇ ve bon ca bon te leh k'oˆ ce. Oˇ hk'e k'oˆ maˍ ce g'a k'aˉ jaw chaw. Oˇ ve hpehˇ ve chaw dawˇ yaˇ nehˬ htaˇ awˬ hpu a hpu awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'aˇ ve ce. Oˇ lo hpawˇ leh g'aˇ ve ce awˬ mehˍ. Awˉ lawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon maˇ lawˆ ce yaˇ ve. Chi ve a pa taw leh yonˍ chi te chi maˇ shuˍ daꞈ ce awˬ maˬ chaw mawˇ leh yaˇ nehˬ. Chi ve hk'e te leh yaˇ ve caˇ tuˬ a pa taw a shaꞈ teꞈ chi maˇ heˆ aw leh k'oˆ ce. G'uiˬsha mvuhˇ k'aw hk'aw lo tawˇ ce tawˇ hkawˇ a pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ce k'oˆ ce. Caˇ tuˬ caˇ ce awˬ a shaꞈ teꞈ la nawˬ hteˇ caˇ tuˬ caˇ ce k'oˆ ce. Caˇ tuˬ a pa taw a shaꞈ teꞈ ce maˇ heˆ. Awˬ lo hpawˇ dawˇ ve nawˬ yonˍ chi tcuhˍ maˇ biˇ ve ce yaˇ hehꞈ. Oˇ hk'e cawˇ ce awˬ mehˍ. Chi ve chi awˬ na leh g'a maˇ g'a te g'a maˇ g'a chi awˬ htaiꞈ chi hk'e cawˇ ce awˬ maˬ. Hk'e te leh chaw mawˇ chaw yaˇ maˇ shuˍ daꞈ, chaw mawˇ leh yaˇ nehˬ maˇ shuˍ daꞈ haw. Yonˍ chi te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ le. Nyi hehˇ te leh yonˍ leh hk'a nehˉ te chi g'aˆ yuˇ g'a chi maˇ cawˬ te maˇ g'a haw. Chi ve a yaˇ ve liˇ yuˬ chi, liˇ yuˬ leh g'aˇ miˬ hk'aw maˇ kawˇ chi a g'a geh chi a ceh leh awˬ k'oˆ ce. Awˇ moˍ awˇ tsuhˇ awˬ hk'aw lo liˇ a 10 g'aˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ce awˬ G'uiˬsha liˇ yuˬ htaˇ gaˬ ce. 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw 10 g'aˇ, 10 g'aˇ ve awˬ hk'aw liˇ yuˬ ve teˇ g'aˇ leh k'oˆ ce awˬ maˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi chi hk'e te cawˇ laˬ ce awˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ yonˍ leh te ce k'oˆ ce chi hk'e hpehꞈ ve ce yaˇ awˬ mehˍ. G'uiˬsha liˇ yuˬ htaˇ gaˬ ve a ceh leh awˬ k'oˆ ce hk'e te leh yaˇ. A ceh leh chi a maˍ ce yaˇ. Yaꞈ k'aw nyi caˉ ve kawˇ jaˇ ce a chaw k'ai maˇ jaˇ ce. Maˇ kawˇ ce a k'ai ce awˬ chaw i jaˇ ce. Chi hk'e te maˍ ce. Maˇ shuˍ daꞈ, yonˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ haw. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e te leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a geh tuˬ ve chi haꞈ ce oˇ maˬ. Na yuˬ leh te ve sha jaˇ ce. Sheˍ lai chi chi teˇ maˇ g'a yuˬ baˬ maˇ g'a chaw yaˇ awˬ hk'aw teˇ miˬ cawˇ ve nyiˇ miˬ g'a gaˇ ce, nyiˇ miˬ cawˇ ve shehˆ miˬ g'a gaˇ ce. Oˇ hk'e te dawˇ leh oˇ ve tawˉ leh te chehˇ ce te awˬ G'uiˬsha hpawˇ ve, co ha hpawˇ ve, i k'ai yawˇ k'ai chehˇ ce yaˇ hehꞈ. Awˬ ceh maˇ yonˍ leh ngaˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ce yaˇ. Maˇ ca hpfuhˇ dawˇ ngawˬ ce. G'uiˬsha caꞈ chi taw chi a nyi hk'aˇ suh ce yaˇ. Chi ve maˇ cawˇ haw mehˍ. Maˇ g'a caˇ ce a kawˉ ce leh, maˇ te maˇ g'a caˇ ce. Hk'e te leh yaˇ G'uiˬsha k'aˉ G'uiˬsha g'aꞈ ca ce awˬ henˇ kiˇ maˇ cawˇ. Hpu shi a g'aꞈ ca ce awˬ henˇ jaˇ ce awˬ maˇ g'a htaˇ gaˬ ve chi hk'e te k'oˆ maˍ ce awˬ maˇ. G'uiˬsha kanˉ te leh G'uiˬsha pehꞈ ce awˬ maˇ henˇ ce awˬ maˇ. Yaꞈ nyi nawˬ a nyi le hk'aˬ ne a yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hkawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha pehˬ a chehˇ, caˇ chi dawˇ chi G'uiˬsha pehˬ a chehˇ ve maˇ heˆ ce maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha bon aꞈ, hpu shi aꞈ g'aꞈ teˇ hpaˍ ve, hpu shi aꞈ g'a htaˇ gaˇ ve, heˆ jaˇ ce yaˇ oˬ. Hk'e te maˍ ce yaˇ oˬ meh. G'uiˬsha g'aꞈ ca G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te k'o ce, chi ve aꞈ te maˇ g'a ce oˇ ma chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hpehꞈ nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ ce yaˇ, bon te tuˬ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ maˇ shiˍ. Teˇ hpehꞈ nawˬ te maˇ g'a. Hk'e te nawˬ co ha hpawˇ i k'ai yawˇ k'ai chehˇ ce yaˇ hehꞈ, yonˍ chi hpawˇ nyi hk'aˇ suh kiˬ maˇ cawˬ chi hk'e te ve. G'uiˬsha chi G'uiˬsha yonˍ chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh leh, a nyi a chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a ce oˇ ma. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˬ chi hkawehˇ k'oˆ laˬ chi le, yonˍ chi a g'awˇ yaˇ a g'awˇ zuhˇ hkeh shiˍ a cawˬ le a, kehˬ teˇ hpaˍ jiˉ k'ai k'oˆ le g'a oˬ k'oˆ ce. A nyi awˬ yonˍ chi a chi a maˇ cawˬ ce oˬ ma. Yonˍ chi te g'a chi hk'e te g'a leh, yonˍ chi awˬ ceh maˇ yawˇ awˬ hk'aw hk'a neh chehˇ ve, awˬ ceh hk'a peu-eˬ yawˇ te biˇ a g'a ce k'oˆ cawˬ meh. A nyi awˬ maˇ yonˍ sheˍ, te g'a te biˇ maˇ g'a. Bon lawˬ le a, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le bon lawˬ maˇ g'a. Nyi g'a leh a, teˇ nyi ve shehˍ pawˆ le bon lawˬ le maˇ g'a. Awˬ nawˬ nyi teˇ pon teˇ hpehꞈ nawˬ kanˉ te ce chehˇ pon maˇ caˇ ve chehˇ maˇ g'a leh, bon lawˬ ce teˇ pawˆ le te maˇ g'a, G'uiˬsha hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a ve ce oˬ ma. Hk'aˬ lo le ca ngawˬ nawˬ bon teˇ nyi ve nyi pawˆ shehˍ pawˆ bon lawˬ g'a ce chaw maˇ cawˬ haw. Awˬ ha hpu g'a chi teˇ pa chi teˇ pa maˇ heˆ ve, daꞈ chi kehˇ chi awˬ ha hpu haꞈ yuˬ k'oˆ chi hk'e te ve yaˇ, awˬ ha hpu maˇ haꞈ yuˬ ve Hkriꞈ a ba caˉ daꞈ ve nawˬ Hkriꞈ hpawˇ ce a, co ha hpawˇ ve ce a, iˍ chi mvuh chi te maˇ g'a ve ce a meh. Yawˇ k'ai ce leh, awˬ ceh maˇ hk'a neh yonˍ leh hk'a neh g'aꞈ te nawˬ htehˇ, co ha hpawˇ iˍ a ce. Chi hk'e te chi maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ca ngawˬ mvuhˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a neh ca ngawˬ nawˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ce ngawˬ ngawˬ g'a ce oˬ meh. G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ce, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh te ce chaw maˇ cawˬ haw meh. Hk'e te leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ a nyi a te maˇ g'a ce oˬ ma. Nawˬ teˇ yehˬ hk'aˬ le ngawˬ nawˬ yonˍ ve hpehˇ a maˇ yonˍ ve, nawˬ yonˍ leh te, nawˬ yaˇ nawˬ yuˬ nawˬ duˬ awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ maˇ te g'a maˇ yonˍ ve, chi hk'e te ce yaˇ hehꞈ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ a nyi a te meh. Hk'a peu-eˬ nawˬ te leh nawˬ ve yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yonˍ leh nawˬ te g'a ve lehˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te g'a ce yaˇ a nyi a le. Kanˉ kanˉ htaw htaw te ce oˬ ma nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo co ha hpawˇ lo le hk'e te ce lawˬ. Kanˉ kanˉ htaw htaw g'a te k'ai ce k'ai k'ai sheˍ maˇ sha sheˍ. Chaw yaˇ ca k'oˆ ve le a, maˇ na gaˇ maˇ te g'a ce oˬ meh. Laˇ ce G'uiˬsha te hpaˍ laˇ ce. Oˇ ve a yaˇ nawˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'aˬ lo k'ai tuˬ le k'oˆ ce. A nyi yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ maˍ maˇ g'a ce awˬ hk'oˆ te a. A nyi awˬ k'ai leh k'ai maˇ sha dawˇ kiˇ cawˬ ce lawˬ. Nawˬ dawˇ chehˇ sheˍ a loˬ ha k'a jaˇ leh k'oˆ leh, dawˇ kiˇ maˇ cawˬ ce te maˇ g'a ce hk'e te leh yaˇ hehꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nyi e ce. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ e ce ce. a loˍ a shaꞈ teꞈ ce, a shu yawˇ a loˍ a shaꞈ teꞈ ce maˇ jaˇ ce ma. G'uiˬsha a loˍ a ca leh a shaꞈ teꞈ ce maˇ maˇ ce. G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ce maˇ cawˬ. Ngaˬ ve awˬ to a leh, yaˇ-oˬ, ngaˬ heh liꞈ, ngaˬ liꞈ lehˬ yaˇ paˍ liꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ ce, nyi hk'aˇ maˇ suh ce liꞈ, hk'e te ce yaˇ-oˬ, nawˬ te ce yaˇ meh. Hk'a shuˍ yaˇ-oˬ, hk'a te ce yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ maˇ yuˬ ce leh, awˬ viˉ awˬ naˍ awˬ ce awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ moˍ teˇ suhˍ teˇ shaˍ leh yoˬ ce maˇ cawˬ. Oˇ ve chi ve yaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw iˍ a ce maˇ heˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw iˍ a ce leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh te ve ce. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a geh ce maˇ heˆ. A loˍ maˇ maˍ kiˇ maˇ cawˬ maˇ. Chaw yaˇ maˇ na yuˬ leh maˇ te leh, awˬ nyi awˬ yaˇ geh ve hk'a neh shiˍ tuˬ yaˇ. Nyi g'a leh a, hk'aˬ htaˇ chi yaˇ maˇ k'oˆ bon lawˬ leh shawˍ chehˇ ve ce, yaꞈ tehꞈ a liˇ hk'e te maˍ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw ce maˍ ce ngaˬ oˇ ve awˬ pa neˇ jaˇ ce meh. Chaw yaˇ teˇ nyi, teˇ nyi le teˇ hkawꞈ le hk'e taw a dawˇ leh a shaꞈ teꞈ ce maˇ jaˇ. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ce chaw yaˇ maˇ shiˍ. Chaw yaˇ ngawˬ maˇ g'a, chaw yaˇ ngawˬ maˇ mawˬ meh. G'uiˬsha kanˉ te ce. Chi nyi hkawꞈ liˇ hk'e taw a, awˬ suhˉ liˇ hk'e taw leh dawˇ leh kaꞈ shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ce. Chi teˇ hpaˍ awˬ lehˬ g'a luˬ g'a sho tuˬ yaˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ ca ce chi teˇ hpaˍ. Nawˬ yaˇ nawˬ duˬ le ca te maˇ g'a meh, ca ga daꞈ maˇ g'a meh, naˉ oˇ gaˇ ve. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ meh. A meh a, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a neh peˍ pa ce maˇ heˆ ve, hk'a neh gu te ce maˇ heˆ ve. Naˉ lo gaˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ, ca ga daꞈ maˇ g'a meh. Maˍ viˇ tuˬ, peˍ pa tuˬ, dawˇ hpfuhˇ tuˬ, Yeˍsuˆ geh kawˆ tuˬ ve awˬ yanˇ a ceh cawˬ sheˍ cawˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo leh maˇ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ geh maˇ hpfuhˇ kawˆ ve lehˬ, co taˍ tehꞈ g'a hkanˍ ce leh oˬ meh. A miˍ leh maˇ shiˍ toˆ chehˇ ce g'i poˬ hk'aw leh yawˇ k'o cawˬ. Hk'aˬ ve teˇ caˉ liˇ yuˬ tuˬ le, laˆ mehˍ awˬ ve la laˆ sha hpawˇ lo la. Yaˇ k'aw nyi caˉ leh cawˇ sheˍ chi ve maˍ sheˍ chi ve, maˍ leh te cawˬ meh meh. Liˇ yuˬ leh maˇ k'awꞈ chi g'aˇ miˬ hk'aw geh tuˬ a ceh leh ce ve, liˇ yuˬ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a neh chehˇ leh te tuˬ a yeˇ iˍ jaˇ cawˬ ma. Hkawˇ hkeh te chi a kuˉ chi le nawˬ liꞈ hpu g'aw ce liˇ yuˬ ce chaw. Hkawˇ hkeh te chi a kuˉ chi le, nyi ma hpu nyi ma kehˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ liˇ yuˬ tuˬ k'o cawˬ. Hteˇ chi cawˇ chi a nyi te g'a chehˇ ce neh naˍ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ hk'a neh chaˇ ngawˬ tehˉ ngawˬ leh, gu te tuˬ awˬ yanˇ a ceh cawˇ heˍ cawˬ meh. Hk'a neh chaˇ ngawˬ tehˉ ngawˬ leh hk'a neh gu te meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ miˬ hpaw laˬ sheˍ ce awˬ gu te tuˬ awˬ yanˇ a ceh cawˇ sheˍ. Yawˇ g'aˇ miˬ hpaw chehˇ ce ce teˇ g'aˇ liˇ ca hoˉ maˇ g'a. Yawˇ hoˉ ve lehˬ teˇ g'aˇ liˇ ca hpaw maˇ g'a meh. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ htaˇ gaˬ ve, Noˉaꞈ hawˉ lawˇ k'oˍ hk'aw geh leh liˇ yuˬ leh g'aˇ miˬ dawˇ hoˉ e hpehˇ ve ce yoˬ meh, oˇ te yaˇ gaˬ ve. Hk'e te maˍ cawˇ meh. Noˉaꞈ teˇ co-e hkawˇ hkeh te laˬ ce ve, oˇ ve hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve cawˬ ma, Noˉaꞈ teˇ co-e hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve cawˬ meh. A meh teˇ co liˇ ca ngawˬ ce yaˇ-oˬ, G'uiˬsha tawˇ yaw ce, G'uiˬsha tawˇ yaw ce. Chaw yaˇ maˇ yonˍ maˇ. Chaw yaˇ cuˇ leh tawˇ yaw chehˇ ce le, chaw yaˇ maˇ yonˍ cawˬ maˇ. Hk'e te leh nuˉ aˬ teˇ co-e te leh, liˇ yuˬ ce a ce leh, nuˉ aˬ teˇ co-e hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ ve cawˬ mehˍ. A nyi a ce leh chi liˇ yuˬ laˬ ce, liˇ yuˬ chi awˬ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ leh kanˉ te ce. Hpehꞈ tuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ cawˬ mehˍ, awˬ g'aˇ pehꞈ cawˬ mehˍ. G'a mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ le, nawˬ hk'a dehꞈ g'a hawˇ tuˬ yaˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve, nawˬ geh maˇ k'ai ve. Hawˇ chi leh g'a ce yoˬ mehˍ, teˇ yanˇ gaˬ ve leh, ca ga daꞈ maˇ g'a-oˬ mehˍ. A meh a lo a hk'a dehꞈ yonˍ leh hk'a dehꞈ te chehˇ ce teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ kaˉ maˇ htaw yaˇ-oˬ mehˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˬ lo k'ai k'ai gaˇ ce ve hk'a shuˍ yaˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ce yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ suhˍ jehˇ ce g'a g'a jehˇ ce k'oˆ ce yoˬ ve, suhˍ jehˇ laˬ haˉ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a geh k'oˆ ce yoˬ ve. Iˉ heh hk'a iˉ heh k'oˆ e cawˬ mehˍ, suhˍ jehˇ ve piˇ ve lehˬ, suhˍ hk'a jehˇ ce yoˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a geh. Chi heh maˍ ce maˇ cawˇ cawˬ maˇ. Suhˍ jehˇ tuˬ ve chaw taˇ ce miˬguiˬ hk'oˆ lo liˇ yaˇ ve, nawˬ maˇ yaˇ ve nawˬ suhˍ maˇ g'a jehˇ. Maˇ heˆ awˬ laˬ. Suhˍ jehˇ htaˇ gaˇ ve nawˬ yaˇ leh suhˍ g'a jehˇ cawˬ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ-oˬ mehˍ. Suhˍ jehˇ chi a taˆ law viˉ mehˍ. Suhˍ jehˇ chi awˬ hk'aw taˆ geh viˉ mehˍ. Teˇ pawˆ leh chi taˇ ce awˬ hk'aw paˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi taˉ ve cawˬ mehˍ. A nyi a shaꞈ lehˬ htaˇ gaˬ piˇ htaˇ gaˬ ve, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ-oˬ, naˉ lo suhˍ jehˇ laˬ haˉ nawˬ htehˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a geh-oˬ k'oˆ ce. Maꞈ caˍ caˉ daꞈ mehˍ ngaˬ hehˉ maꞈ chi a ce liˇ. Hk'a neh biˇ maˍ leh maˍ g'a ce-oˬ maˇ. Naˉ lo g'aˇ jehˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a shuˍ a yaˇ-oˬ. Maˍ ehˉ ce-oˬ maˇ. Suhˍ jehˇ chi a lawˬ chehˇ ce. Suhˍ jehˇ piˇ ve lehˬ mvuhˇ naˉ hoˆ k'ai ce leh yaˇ. A nyi awˬ suhˍ jehˇ suhˍ taˉ ce maˇ g'a hk'aˬ hawˇ mehˍ. Chi ve awˬ hk'aw hk'a neh chehˇ leh te ve, chi hk'e te maˍ cawˬ mehˍ. Teˇ pawˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ k'ai cawˬ mehˍ. Chi hk'e te maˍ cawˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'a nehˉ g'aw, Liꞈ hpu hk'a nehˉ g'aw mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˇ ve taˇ naˆ. G'uiˬsha tcuh chi chaw chi awˬ hkawehˇ k'oˆ le a, g'a cawˇ g'a g'aꞈ na g'a te chi k'oˆ ma. Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˇ chi maˇ cawˇ teˇ hk'aˇ le. A nyi maˇ shiˍ piˇ chi law, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'aw dawˬ. Awˬ hk'aw awˬ hpu chi te awˬ htaˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve ce, Liꞈ hpu k'o k'oˆ ve ce. Awˬ htaˇ nawˬ naˉ tawˍ te ce maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ mehˍ. G'uiˬsha k'oˆ ce lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ. Awˬ maˇ suh a le Liꞈ hpu k'oˆ ve, a nyi Liꞈ hpu g'a k'oˆ law. Hpu chi kehˇ ce k'oˆ ve, hpu chi kehˇ ce g'a k'oˆ ce yaˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve G'uiˬsha hkawˇ g'a na law. Awˬ naˉ tawˍ a le Liꞈ hpu k'oˆ ve, hpu chi k'oˆ ve hpu chi g'a k'oˆ g'a yuˬ law. Hpu chi a le awˬ naˉ tawˍ k'oˆ ce g'a yuˬ luˬ ce yaˇ hehꞈ. G'a na yuˬ ce awˬ maˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ce a. Hkawehˇ liˇ yawˇ te g'a ce. Hkawehˇ liˇ yawˇ k'oˆ g'a ce. G'uiˬsha te maˇ g'a ce teˇ chaw maˇ cawˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha tcuh teˇ chaw tawˇ hkawˇ ce teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te cawˬ ma. Ngaˬ baˬ ce leh taˇ hpehꞈ ve k'o ce na yuˬ leh te ce chaw lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ G'uiˬsha geh te tawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yaˇ k'o ce. Hk'e te leh yaˇ ve maˍ paˍ shiˉ paˍ taˇ te gaˇ, taˇ hpehꞈ gaˇ k'oˆ ce. g'a hpehˇ ve hk'a nehˉ, G'uiˬsha hkawehˇ k'oˆ le hkeh hk'a nehˉ g'a k'oˆ g'a maˍ ce-oˬ meh. Nawˬ shiˍ leh te ce ce-oˬ, oˇ hk'e taw taw k'oˆ maˇ g'a-e. Liꞈ hpu shiˍ liˇ shiˍ-oˬ, Liꞈ hpu henˇ liˇ henˇ-oˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ ce te leh hk'a nehˉ te maˇ g'a ce-oˬ maˬ, maˍ maˇ g'a maˬ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ Liꞈ hpu maˇ yuˬ ve bon maˍ maˇ g'a-oˬ meh. Yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ-oˬ, G'uiˬsha tcuh ce-oˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a nehˉ maˍ g'a ce yawˇ pehꞈ ce. Liꞈ hpu shiˍ paˍ Liꞈ hpu maˇ g'aw ve bon maˍ maˇ g'a haw. Yaꞈ nyi-oˬ, Liꞈ hpu pehꞈ ce chi teˇ hpaˍ liˇ a hk'a nehˉ g'aw g'a leh maˍ g'a ce. Bon hkawˇ hk'a nehˉ maˍ ce, Liꞈ hpu hkawˇ hk'a peu-eˬ cawˬ piˇ ce-oˬ meh. Liꞈ hpu hkawˇ chi hkawˇ dawˇ maˇ ca shiˍ piˇ haw chaw yaˇ. Ngaˬ k'oˆ ce ngaˬ saˍ laˍ lo, ngaˬ hehˉ bon maˍ ce, piˇ-a ve Liꞈ hpu hk'a cawˬ ce liˇ hk'a nehˉ biˇ maˍ g'a cawˬ. Liꞈ hpu hk'a shiˍ g'a, hk'a nehˉ g'aˆ yuˬ g'aˆ te chehˇ ce-oˬ maˬ. Maˇ cawˇ leh haꞈ dawˇ leh hk'a nehˉ g'aˆ yuˬ-e ce yaˇ hehꞈ. Hk'e te leh hk'a nehˉ na yuˬ k'oˆ ce, hk'a nehˉ yonˍ k'oˆ ce teˇ g'aˇ le le. Chi ve a leh maˇ yonˍ leh maˇ na gaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh te ce-oˬ leh, g'a maˇ g'a haw meh. Awˬ ceh ma hk'a nehˉ yonˍ leh te ce maˇ heˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ-a ce tawˇ hkawˇ leh nawˬ hehˉ a maˍ chehˇ ce-oˬ maˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ chi hk'e te k'oˆ maˇ piˇ haw. Yeˍsuˆ maˇ pehꞈ ve, nawˬ hehˉ te leh hk'a nehˉ yonˍ ce ve bon lawˬ chiˇ-a ve hk'a nehˉ maˍ ce-oˬ meh. Liꞈ hpu liˇ hk'a nehˉ maˍ ce yoˬ. Saˍ laˍ ma na shiˉ bon liˇ hk'a nehˉ maˍ ve ce yoˬ. Yawˇ liˇ hk'a nehˉ maˍ k'ai tuˬ hk'a nehˉ te tuˬ bon lawˬ chiˇ-a k'oˆ leh, hk'a nehˉ g'a ce-oˬ meh. Saˍ laˍ Daˍyeˍ liˇ hk'a nehˉ g'a ce yoˬ. Yawˇ hk'a nehˉ te tuˬ chiˇ-a viˇ laˬ ce-oˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a nehˉ chehˇ kuˇ ce-oˬ. Chehˇ chehˇ ve g'a deˇ maˍ ve ce-oˬ meh yawˇ a liˇ. G'a deˇ maˍ tuˬ yaꞈ nyi hehˉ liˇ yaˇ ve lehˬ g'a deˇ maˍ law meh. Iˉ maˍ-oˬ, jawˇ maˍ-oˬ k'oˆ laˬ ce maˇ heˆ laˬ Liꞈ hpu hkawˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw k'oˆ ce, G'uiˬsha awˬ hk'aw deˇ ke ce-oˬ daꞈ ce-oˬ k'oˆ ce. Chi saˍ laˍ Daˍyeˍ liˇ nehˇ ce, yaˇ nehˇ yaˇ ce, a nyi chaw mawˇ a maˇ shuˍ awˬ mehˍ yoˬ hk'aˇ teꞈ hk'aˇ. Yaˇ hu duˇ hu chehˇ ce awˬ suhˍ awˬ yanˇ leh hk'e cawˬ cawˬ maˇ. Chi a leh te chehˇ ve a lo maˇ g'a caˇ na shu a maˇ shiˍ laˬ dawˇ dawˇ ceh. Nawˬ liˇ yaˇ nehˇ htaˇ hk'e dawˇ ce yoˬ. Deˇ liˇ teˇ yanˇ law mehˍ maˇ yonˍ ve chaw ce awˬ hpawˇ miˇ ma liˇ G'uiˬsha ceh g'a yaꞈ daꞈ law. Nawˬ hk'e leh te a hpu g'a caˇ le k'oˆ law mehˍ. Hk'e te yaꞈ awˬ leh hk'a gaˇ yeˇ leh kanˉ te maˇ g'a haw k'oˆ ce. Teˇ hteh neh a leh te ce awˬ leh teˇ chaw awˬ bon maˇ cawˬ ce yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˇ hk'a nehˉ te ce maˇ heˆ ve. Caꞈ miˇ teˇ hkeh le miꞈ jehˇ leh chi suh laˬ hk'aˉ k'awꞈ ji teˇ hkeh le maˇ mawˬ ce law. G'uiˬsha yaˇ ve G'uiˬsha caꞈ viˇ tawˍ viˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hpaˍ laˬ ce ngaˉ neh teˇ hpaˍ le nawˬ ca hpehꞈ ca law maˇ cawˬ. Miꞈ leh ce suh laˬ ce maˇ cawˬ-e. Oˇ ve a ngawˬ lo k'oˆ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha yaˇ G'uiˬsha caꞈ viˇ tawˍ viˇ ce. Oˇ hkeh maˇ dawˇ maˇ te g'a-e, a nyi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ heh liˇ yaˇ nehˬ htaˇ ve ca dawˇ ngawˬ ve, hkeh dawˇ leh g'oˇ mehˆ G'uiˬsha liˇ maˇ cawˬ cawˬ a kaoˉ te ce lo dawˇ ce. Laiˉ ceˇ kaoˉ te laˬ haˉ ce yaˇ-oˬ mehˍ. Chaw haiˇ ce chaw leh yuˇ yehˇ ce lo G'uiˬsha liˇ. Maˇ daꞈ maˇ na chi te chi chaw. Venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ la chi k'oˆ chi hk'a shuˍ a yaˇ-oˬ ma. A nyi venˇbaˆ, venˇbaˆ iˍ jaˇ chi liˇ yuˬ chaw maˇ G'uiˬsha ce. Hk'e te leh hk'a dehꞈ hk'a maˍ chi hk'a nehˉ na yuˬ leh te k'oˆ ce leh, maˇ daꞈ chi awˬ ceˬ awˬ maˇ te ve ce, maˇ daꞈ chi tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ yaw ve ce, maˇ daꞈ chi awˬ ceˬ teˇ hpaˍ maˇ caˇ maˇ dawˇ ve. Peˍ pa ce k'oˆ ce chi yaˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ chi lawˬ yuˬ ve cawˬ mehˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh k'awꞈ k'awꞈ ce chi lawˬ yuˬ ve cawˬ mehˍ yeˇ hkanˍ leh, Yeˍsuˆ yawˇ hk'e k'oˆ cawˬ mehˍ. Yeˇ hkanˍ leh lawˬ yuˬ chehˇ lawˬ ve ce ce yawˇ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ce chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ ceh maˇ g'a geh ce yaˇ. Hk'e te leh hk'a nehˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hk'a nehˉ maˍ daꞈ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ tawˇ geh g'a chehˇ tuˬ, nawˬ ve ngaˬ ve maˇ cawˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ hk'a shuˍ-a leh yaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Nawˬ ve ngaˬ ve maˇ cawˬ mehˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh hpehˇ leh teˇ moˍ teˇ shaˍ leh chiˇ mvuh hkawˇ leh yaˇ-oˬ, chi dawˇ chi bvuhˆ. Nawˬ ve ngaˬ ve shiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chi maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'a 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 shuˍ hk'a shuˍ-a leh-oˬ mehˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh hpehꞈ mehˍ. Iˉ chi iˉ chi liˇ maˇ cawˬ mehˍ. Yaˇ nawˬ ve ngaˬ ve te ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ leh ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ leh hpehꞈ ve ce, nawˬ cawˇ ngaˬ cawˇ ce hk'a shuˍ te caˇ k'oˆ cawˬ ma. Oˇ hk'e te leh kanˉ te chi liˇ a tawˇ geh leh hpoˆ te ce leh ngaˬ hehˉ na lo ve, a ca shawˍ chi lo a tawˇ geh a yaˇ-oˬ, te mi a ca g'i a ca cawˇ g'a. Nawˬ hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ le chi nyi g'aˇ te cawˬ mehˍ. Nawˬ ve ngaˬ ve iˍ leh iˍ leh maˍ k'oˆ daꞈ chehˇ ve ce yaˇ peˇ caˆ cuˇ cawˬ mehˍ. Hk'e te maˍ ve chi hk'e g'a te cawˬ ma. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ laˬ, nawˬ hehˉ na yuˬ leh te ce k'oˆ ce chi hk'e g'a te law mehˍ. Nawˬ ve ngaˬ ve maˇ fiˍ maˇ pehˇ-oˬ mehˍ. Te mi maˇ te laˬ ce, ha maˇ g'a te laˬ ce ve, teˇ g'aˇ ve teˇ kaꞈ nyiˇ kaꞈ shawˍ piˇ ce yaˇ-oˬ hehˉ, a ca jawˇ ce caˇ tuˬ. Hk'e te g'a pehˇ caꞈ viˉ ce-oˬ mehˍ, na lo ngaˬ hehˉ oˇ hk'e te cawˬ mehˍ. Caˇ maˇ piˇ haw, hk'e te leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ le, chi ve hk'aw geh ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh, awˬ moˍ awˬ hk'aw geh ve lehˬ, hk'a shuˍ-a leh yaˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ maˍ caˇ law yaˇ teˇ a nyi g'a caˍ law, hk'a shuˍ-a g'a pehˇ caˇ law. Oˇ hk'e te maˇ g'a ce ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ baˬ heˆ shiˍ cawˬ mehˍ. Nawˬ ve ngaˬ ve fiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh te chehˇ sheˍ ve. Chi ve yaˇ-oˬ, kawˆ faiˇ tuˬ leh naˍ cuˇ lo mvuhˇ kiˇ lo taˍ-oˬ k'oˆ ce. Awˬ g'iˉ hpehꞈ ve le k'oˆ ce. Nawˬ ve ngaˬ ve leh taˇ te chehˇ k'oˆ ce. Teˇ maˍ viˉ, a shaꞈ teꞈ maˍ viˉ k'oˆ ce. Hiˉ ce leh G'uiˬsha geh laˇ ce, hiˉ ce maˇ hiˉ ce hk'a nehˉ fiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a cawˬ dawˇ. Saˍtanˍ geh laˇ ce cawˇ ce maˇ cawˬ mehˍ. Chaw daꞈ chaw yaˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te luˇ tuˬ awˬ ceh leh laˇ cawˬ mehˍ. Chi ve yaˇ awˬ hk'a nehˉ fiˍ daꞈ pehˬ daꞈ k'oˆ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˇ leh Saˍtanˍ geh laˇ ce tawˇ hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ haw. Ngaˬ shiˍ ngaˬ piˍ ngaˬ chi ce ngaˬ G'uiˬsha yaˇ-oˬ k'oˆ ce, ngaˬ k'oˆ ve taˇ naꞈ G'uiˬsha geh laˇ ce maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ce maˇ heˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ce k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ce ve hk'a nehˉ laˇ cawˬ ma, maˍ g'a cawˬ ma. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ce kehˬ ce Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˇ ce, Awˬ ha hpu kanˇ paˍ laˇ ce, Awˬ ha hpu g'a ce k'oˆ ce chi yaˇ hehꞈ. Shiˍ tuˬ loˍ ce, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a nehˉ shiˍ tuˬ loˍ cawˬ mehˍ. Naˆ tawˇ tawˆ e ca k'oˆ giˇ ca maˍ giˇ chi liˇ maˇ cawˬ haw. Awˬ ceh maˇ hk'a nehˉ yuˬ leh hk'a nehˉ te ce hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le. A nyi Laˇ huˍ shiˍ yaˇ geh liˇ k'ai leh bon hk'a nehˉ maˍ gaˇ ce maˇ lo ceˇ maˍ e lo a leh chehˇ piˇ leh to ngaˬ hehˉ chaw bon hkawˇ na caˆ hk'e te laˬ. Maˆ yoˬ chi maˇ hk'e te laˬ leh, cawˇ cawˇ chehˇ leh k'oˆ a leh maˆ yoˬ chi maˇ. Maˍ chi cawˇ chehˇ chi yawˇ k'oˆ ce, g'aꞈ te leh te a maˍ k'oˆ ve, maˍ k'oˆ. Shehˉ teˇ ca leh venˇbaˆ hk'a nehˬ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ ve chi nyi pawˆ shehˍ pawˆ gaˇ chi cuꞈ chehˇ htaˇ le. Maˇ lo kawˆ hpaw ve lo ceˇ maˍ e lo yawˇ le. Hki tcuh naˇ chi kanˉ te ca maˇ g'a cawˬ maˇ k'ai liˇ maˇ gaˇ. A meh awˬ k'ai gaˇ ve lo maˇ ngaˬ bon lawˬ ve lehˬ, hk'a nehˉ na cawˬ mehˍ. Hki tcuh naˇ tcuh suh naˇ, hki caˉ laꞈ caˉ suh naˇ chi teˇ hpaˍ hk'a nehˉ kawˆ gu te g'a cawˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te g'a maˇ cawˬ. Awˬ ceh maˇ hk'a nehˉ yuˬ leh lawˬ ce ve hk'a nehˉ g'a cawˬ. Yuˬ chi hk'a nehˉ cawˇ ve k'oˆ ce hk'e te leh, nawˬ e yaˇ ngawˬ e k'awꞈ daꞈ hpehꞈ ve ce, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ kawˆ peꞈ ve chaw, htaˇ lo taˍ mawˇ htaˇ maˇ shuˍ. Chehˇ sha ve ce yaˇ e nawˬ liˇ a dawˇ haˍ hpehꞈ bawˇ ce, awˬ ce liˇ maˇ cawˬ. Kawˆ gu te ve chaw ve hk'a nehˉ te mehˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ ve, naˆ chi g'awˇ chi maˇ cawˬ mehˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ ve, nawˬ venˇbaˆ lehˬ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve leh, taˇ pa taw leh g'a hkanˍ g'a naˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ liˇ aꞈ hkeh ma te ve venˇbaˆ ca dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ liꞈ hpu g'aw e te leh, Geh hpu paˇ lo suhˉ ceh tcuhˉ yeˬ te leh hk'a dehꞈ tcuhˉ yeˬ ve mehˍ. Hk'a nehˉ yeˬ. Awˬ yanˇ gaˇ ve lehˬ, awˬ shiˍ nawˇ leh cha tuˬ yaˇ laˇ lo, awˬ nyi awˬ yanˇ chi te chehˇ g'a caˇ tuˬ a kaꞈ hk'a nehˉ te k'oˆ ce. Awˬ leh hk'a gaˇ yeˬ leh kanˉ te ve k'oˆ ce. Hk'e te nawˬ htaˇ, G'uiˬsha awˬ shiˍ awˬ kaꞈ g'a caˇ sheˍ yaw nyi g'a g'uiˬ caˇ ce k'oˆ ce. Mehˍ, maꞈ maꞈ kiˇ laˇ coˇ mehˍ. Hkeh liˇ a, hkeh taw taw k'awˆ maˍ chehˇ sheˍ. Chaw yaˇ haꞈ k'aˉ ce rawˇ co ha, awˬ hpfuhˇ hk'aˉ ce co ha sheˍ la ce rawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. A nyi awˬ to leh awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. A jiˆ yuˇ leh te laˬ ce, a jiˆ hk'aw shaiˍ laˬ haˉ ce yaˇ awˬ k'oˆ cawˬ mehˍ. Awˬ yanˇ gaˇ ve, co ha teˇ ma awˬ hpfuhˇ g'a tuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˉ tuˬ, co ha awˬ hpfuhˇ tehˬ leh kanˉ te chehˇ k'oˆ ce. Chi yaˇ mehˍ, teˇ chi co ha g'a ce k'oˆ ce. Chi awˬ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ leh hk'a dehꞈ te ve leh, teˇ chi co ha hk'a nehˉ g'a cawˬ mehˍ naˉ lo. Co co taiˍ taiˍ, piˍ awˬ sheˍ cha sheˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ yaˇ, teˇ g'aˇ le le, hk'a nehˉ na yuˬ leh te. Teˇ g'aˇ le le bon hk'a lawˇ venˇbaˆ hk'a dawˇ hpfuhˆ la ce, liˇ yuˬ ce awˬ hk'aw hk'a nehˉ geh ve, G'uiˬsha liˇ yuˬ ce awˬ hk'aw maˇ geh ve leh, kuˇ yuˬ ce leh hpehꞈ ce awˬ leh, dawˇ hkiˇ paˇ cawˬ. Kuˇ yuˬ ce maˇ jaˇ tuˬ yaˇ k'oˆ la ce yaˇ hehꞈ. Liˇ yuˬ ce a ce leh k'oˆ la cawˬ mehˍ. A nyi a k'oˆ ve cawˬ mehˍ. G'uiˬsha liˇ yuˬ ce awˬ hk'aw chehˇ cawˬ mehˍ. Chi ve hk'a nehˉ na yuˬ leh te ce leh, G'uiˬsha liˇ yuˬ ce awˬ hk'aw g'a geh ce yaˇ.